Balakin hambai puleno. Tini jeng saimano jini tirprawo jini by election ni result. Aba haikene jeng jini tirpramot habo. Ini kaisa susuk 46 surma batai jeng aro second position manka. Tamoke jeng aro jini leader thangnai rok jini বিশেষ ভাবে MLA MDC rok borok tini kifil thaniwa বিশেষ ভাবে jini borok munang MDC বিদ্যুৎ দেববর্মা তাই MLA Bishuketu দেববর্মা borok যখন surmani kifili phai tongfru khwayo BJP rok borokno kasui borokno aro Choprokha bole bongna akromon khaika gari sebaika bongna jodi nokhor kahangkai borok onek kichu bongna osubida angma khamo abo haike bongna buthar sinai nokhor di rokhini bongna saka kintu borok sahos kai bong driver bongno apke lairi klangmabai borok tini kununglia gai chingabon protibado tini chingoro chini tipramotha chini YTF chini TWF chini champara amchai ching aboni tini khadomani kisicha chikon sakai chingoro khlailai tongo tini ang Khwai district president tipramothani working president chini Kakuk Trithi chini block ni vice president Kakuk Subol Singh abake buri mothani vice president secretary chini Juhina Nerula ei chini district ni secretary TWF ni chini Kachingti Tiprasa ei YTF ni chini organizing secretary Joyento Deborma sono khoboi sing tipramotha YTF TWF singoro tongo singobono belai kheno selengo tini je abo haike BJP rok chini MLA Bishuketu Deborma te MDC বিদ্যুৎ দেববর্মা সাকাওয়া abo haike borok Choprokmani sing dabi khlayo বিশেষ ভাবে পইলানো জিবাই BJP জবাব মারনি aboni borok tangei chini MLA te